ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas a napaulwan. Pagrebangan iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Junay, apay abimtak day ta bibig mo. Naan ano day ta? Ay, bimtak lang arudon ti bibig ko, Johnny ko na yung pailaeng. Daisy ti awag yung kanyak, Ay, sungbatan nakit day. Naan ano ta bibig mo, kunak? Sinipat ni tatang. Ay, apay asinipat na ka ngay. Uray labimtak day ta bibig mo. Pilpilitan na kay dinagarado, Idi abugak Jainwang. Saan amag na, tanalapit ka no ti panagabog ko. Ay, unay lakit din ni tatang mo. Day talakit din tinangsipatan na kun ka. Nagungat na di alakay. Ay na, sinublat na tiwi-tiwi ti arado. Ngam sinipatnak ngay mo na. Imbag ta simangpet kan lakay. Apay ngay impaturay mo abimtak ti bibig ti anak mo. Kasanaw, kat pagar-araduak. Nakangatukit din ti kikit na nakaigam itiwi-tiwi ti arado. Ha, limalakyan. Ay, saan mo kumamot asinipat, Makapasuron nga ro ti kasta agalad na. Lalaki nga maggunay kit din a babae. At dapay abak na a babae. Ay, anya nga rod nga no kas jay mo ti pan nakaitao na. Ay, saan nga agbalin na kasta? No saan mo apampanuy-nuyan? Lalaki iti nakaparsuan na. Isung aggunay akas lalaki. Angam saan ang masapul akabilam. Mabalin mo mat abagbagaan. Namin anon ang nabagbagaan. Ha, anya laangan ti masakbayan na ano kasta na laang. Di nala matultulad ti kabsat na nga datalyer na. At ti ginatang kong agas mo, nanang. Imbag man, ta nakagatang ka, anak. Nabiit ka mat, anapan ije palingkay. Adda ka di adagos nat gedam. At da simang pet adakkel atrak tinatnatang, nanang. Da kami tinang diskarga. Kan nangitulod ka dagiti pwestuan tinatnatang. Imbag lakit din, tada ka gumatgatang iti agas ko, anak ko. Siyempre, di kayo mabali na baybayan, nanang. Ito ata lang agkabkab balay. Mala, agtumar ka nga rudin, tagsubli ak ije palingking. Ewan, anak ko. Agyaman akmanin kan ka. Awan ang yaman na, nanang. Barang addamanin sumangpet atrak. Isupay titangdan mi nga agdiskarga. Kan mangitulod ijay na duma-duma a pwesto. Gumatangak man iti shampoo ken conditioner manang. Nay, anyat napasamak di ta sungom, Johnny. Ni manang net, nagalasa ng ganda ita Juni. Daisy ti bagay ko anagan. Kasano a Daisy kat lalaki ka mat? Kumaano babae ka? Tagat gatanga kun. Nan ano ta sungom kunak? Ang mga nuin sub-subda ka, gaputa ipapilit mo a babae ka. Saan ka day? Umayak gumatang. Saan kat nga umay makimarites? Agdamdamag aklang mat. Ibagamon no apay kasta day ta sungom. Ay na, inakman laengan? Di mo mat ito tigat gatangak. Ditakan! Ay, ape manaw kan ngay. Nene, ato yung tigat gatangam. Saanan? Agdardarasak! Na, pimanawan ti sinalbaga bakla. Nagpaiso siguro nga insub-sub ni Amana. Takagura ti Amana ti bakla. Manang, soft drinks mo man. Bakain inumak unay. Mabit lang nga ta mangalak. Naggapu ka DJ ilay. Wen manang, amumatan. Ijay ili ti ayan ti butik ko. Aywan, nadamag ko anapigsa kanupay ti papaabangam iti wedding gowns kanda dumapay a gown. Napigsamat basit manang. Ay, madamag ko man. Saan ka di ngay may dito ni Insan Juni? Jay, insan mo abakla. Ay sos, insub-sub ti Amana, gapo iti kinabakla na. Anya? Apa
ngayon subsub na? Mas ano siguro nila kay Tomas amang pakpakan ken ko na iso nga insubsob nan. Mapanak man ija balayda? Ay, saan mo nga ibagbagat imbagak ken ka Insan, umayak man. Anya ka dit araramidam? Ay, si Kamat insan. Imbag man tapi masyar ka. Adang agpay susugat di ta bibig mo. Ay, apay nga subsub na ka ni Uncle? Sino man ang tinang ibagadayta ng insubsubdak? Sinipat na. Apay mo't asinipat na ka. Di makalakit nga ro day tasungom. Jay tumot nga minwang. San abag na no abugak. Iso ana suro ni tatang. Day jay. Sinipat na kiidin. Day tayo pa yung ngarod sungok. Sumurot kan kanyak. Tapno adda kadwak iti butik ko. Tangdanan ka. Ay, kayat ko amang ano di nakpalubusan ni tatang. Imbaga na ngamin nga adda kano ti kinabaklak no mapaanak kano iji ili. Di ka madanagan. Ipakada ka ken ni Uncle. Anya, alam ti kasinsin mo, tapno addang agbali na bakla. Uncle, kaasimot no dito'y latan nga agigyan. Agtalon kan agbangkag. Anya nga rod ngay. Kananya ti ubrahan na ijay eh. At nakaditalunan kan bangkagan na ijay. Ni Uncle mo't. Agtrabaho ijay ili Tangdanak, taawan kadwak. Planok amang ibangon iti parlor ko iti asidagmat lang ti butik ko. O di addan at ilagsoksokit iti kuko ti ammo na ijay. Bareta kan pala kas kada arado ti rumbang ay gaman na. Di namat nga rod ka ba ilan ti agarado, Uncle? Abay kumadi nakabalan kat lalaki mait. Sadut lang iso ti ammaw. Saan nyo ko maaparitan sumurot kanyak, Uncle? Saan mo apilitan nga alain ti sadaw takasinsin mo? Alamot din, Uncle. Palubusam ka din. Padasab apilitan nga isurot, tasurutak matlang ayawid. Anya nga ti ko na ni tatang, insan. Lading ngitok. Umay nakakanusurutan nga uludan ayawid no sumurot ka kanya. Anyamat ni tatangan. Kaya't ko trabaho iti sa bali. Saan kat nga agtalon kan agbangkag? Padasam lata ka sarita. Barang palubusan na kamatlaang, insan. Ura ikak to iday ti pagtangdandang agarado. Dayta at ibagam ka ni Uncle. Ay na, sarado ti utak ni tatang. Di na kaya ti kinatao. Kaya't nakit malalaki ak kano. Saan abakluos? Sayang. Mayat ko man no makaumay ka ijay butik ko. Ado ti gumatgatang ijay. Ada pa'y papaabangak a wedding gown. Kan daduma pa'y mausar iti agduduma nga okasyon. Sayang. Kayat mo't nga minitata nga agpasturak iti na ang dod anwang. Anak, palubusan nga ta ni Uncle mo ti kasinsin mo amapan ijay ili. Saan, tatang? Kayat di Uncle pagpasturan itinuang. Ay, naturay ni Manong Tomas. Nuan niya ti kayat na, iso ti masurot. Kasano no saan kayat ti kabalay na ti kayat na? Day tangarod ket, ipapilit na ti kayat na. Ngam di nalatamot maikat ti kinabakla ni Johnny. Agasam. Kabilan na pa'y ni Johnny no adda di na kayat. Un nga raw. Itikas jay nga edad ni Johnny. Kabilan na pailaan. Ay, aglablabasan. Permi abannog mo asimang pat, anak. Apay numang kita ka iti sa bali at trabaho. Saan kat anak kakarito ni itinatnatang. Babae ka. Nanang, adu ti mang tagtagibasit iti trabaho akong boy.
Ngamdakkel ti sapul ti kumboy, nanang. Ay, nga babae ka, anak ko. Trabaho ti lalaki dayta. Lalaki akmat, nanang. Ado a lalaki ti atiwak, nupigsa ti pagsasaritan. Ay, di mo ko maalilawan ti bagim, anak ko. Amo mababae ka. Nga maggunggunay ka laang akas lalaki. Kay kayat ko nga awagan dak iti lalaki, ng babae, nanang. Lalaki laang ti panagriknam, anak. Ay nananang, saan ta na pagsaritaan dayta? Basta, lalaki tirik na. Hey! Ala, wala siyo ka di tawaeg. Tayag mo na tanuang dito. Ay na, nagunag ti danom tatang. Diyak amo ti aglangoy. Mabuti nga abo malasiw. Sa kayam na tanuang, sa mo papagnain di tangaw may dito. Takrot. No ngay matinagak tatang. Mabuti nga. Kasano ang makasuro ka nga aglangoy? Nukabuteng mo matinagababaw at anom. Mabuti nga karoad. Ang mga numatinagak at maano dak. Di nakpagpungtutan, sing adyon eh. Sa kaya mo, tagbalasiw ka. Nadagmat dito, numatinag ka. Ay, diyak nga rin amo ti agsakay. Ang mga tumaray tinuang. Di nakpagpungtutan ko na. Sige! Itry ko! Anya teramidag nanang. Ang mga numay ni tatang kat kabilin nakmanan. Ay, anya ka di manan, ti inaramid mo. Ay na, kaya't nangay balasiw ko ajinwang ijiwaig. Taipan ko ijibangir at talon. Ay, apay nga men, adi mo imbalasew. Pimig sa karot ni tanong tiwaig. Tanagtudo Amo yung jak amo ti aglangoy. Ay, kat sinakayam lako man ajay nuang. Mabuti nga. Nungay matinagak. Ay, di imbagam kumakan ni tatang mo. Imbagak nga rod. Ngam nakapungtot ki din. Kaputa mabuti nga. Ay, nagawid akon. Impagod ko tinuang iti asidag tiwaig. Ayan tay awan tulang ng anak mo. Ay, adda nang iba unakken ko ana. Apay ka di manan. Nalabas ti kinasadot ken kinatakrot ti salbag. Ay nalakay, saan ka day akan ayon a pagpupudutam ni Junay. Abay kumasaan, kat kas jay namut nga main. Jay kabsat na, kat adda trabaho na. Tadda bukod na atalier. Ay, apay no palubusam amapanmet ag trabaho ni Junay. Tapno adda ngagbali na bakla? Ha! Sana mabalin. Lalaki ti anak ta. Sana babae. Nawatam, Ang jakmet kayat akan ayon akabilam. Anak ko ni Junay. anak mo laing deta bakla, sinalbagkit de. Awan ti anak ko akasta. Padaasan na tiyag tuloy nga agbakla ta. Anya ko matyaramidam. Kabilak, aging gaadinan ammo ti laod kandaya. Lalaki nga awan tulang na. Pwe! Napanam ka dehe, anak. Imay itay ni tatang mo. Ngam imbagak nga adda nang ibaunakken ka. Naglingidak itilikod ti aparador nanang. Nangag ko amin na nagsaritaan nyo. Ay, apay numapan kalaangan ijay talyer ti kapsat mo. Ay na, damat sa bali asar ka na trabaho. Saan kat nga tik-tik all itinaglati alandok. Ay, Jacqueline niya dayta. Apay, madikade ti agtik ol iti landok. Uray anya at trabaho ditan, basta nadalos. Mapanak iti ayan ni Insan Alice. Sigurado nga da trabaho ijay. Jak bagay ti talyer. Ay, ang kasanon no maamuan ni tatang mo nga ijay tinapanam. Sigurado lakit de nga uluden nakaayawid. Ay, umay nga ta. Ay, nanang, ibagayo lat na mapanak iti ayan ni Manong. Ket tumulong ak iti talyer na. Ala, agawaam nga rod, tadi pa'y simbang pad ni tatang mo. Nakarumwat ka, Mad. Papanam ka day.
Mapanak ijay talyer, inakita ay no ammo na matla ang titumulong ijay jay bakla nga anak mo. Apay amapan ka pay laeng. Ay kasanun tinwang mo. Impalinong kaon, kanadamatan inted ko akanin na. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Una, apay ka de. Inakarod kita ay no tumultulong matlaeng day jay abakla ay jay shop. Ay, basta saan mo akab-kabilan dyan anak ko, ah? Kagura ka, no kabilang manan. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaguran ni Tomas ti anak na ani Johnny, gapo iti kinabakla da itoy. Pinilit na pagtrabahon iti talon, tapno agbalin apud no alalaki. Iti sabali abangir, may samat atomboy ni Charo, ang agagat akargador iti tsindaan. Kabayatan na, at damat kasinsin ni Johnny, nga addaan butik, ijay ili, kat iso ti panggap ni Johnny, apagtrabahuan. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Agdiretso ka kadi ijay talyer. Ay katuan apay ka day. Inak nga rod kita ay natumultulong matlaeng jay bakla nga anak mo ijay. Ay, basta saan mo akabilan ti anak ko. Kagura ka, no kabilang manan. Kas mula ay ayunan ti kinabakla na iti kastangar aramidam. Ay, saan ko nga ayunan? Ang adda ka di nagbaliwan na iti kanayon apan ang kabil mo kankwana. Kasano nga rod ang mabaliwan na ti kinabakla na? No saan mo mait nga iwanwan? Saan mo't maiwanwan ti tao? Babaan iti panang kabil. Di nakisuro. Amaw ti aramidag. Permi abanno, wow anak ko. Apay numang kita ka iti sabali at trabaho. Diyay trabaho ti babae. Nanang, may saak alalaki. Ado ti atiwag alalaki, nupigsa ti pagsasaritan. Pigsalaang day ta anak. Kung gunay mulaang ti kasla lalaki. Kayat ko akitaan dak akas lalaki, ng babae nanang. Saan mo kung mga anlilawan ti bukod mo abagay? May saka ababae. Nanang, kas ko na kun, saan ta ko man napagsaritaan day ta? Matikawak lang. Kaya't ko nga ipalagipkan ka, anak, amay saka ababae. Babae ka, anak ko. Nula ko mamabalin abaliwan ti amin. Baliwak, nanang. Saan mo ang mabaliwan? Ti inaramid, ti apo. Insan, imbag man ta imay ka ditoy. Pinalubusan na kakadin ni uncle? Ay, naglibasak takabilin na kumamanan. Apay akabilan na kamanan. Amo mampay ka ni tatang. Diyak nga rod kabayalan ti papaaramid na. Ang pilitin na alata. Ay, masapol nga ron akanayon ta siputan no umay. Tapno pumanaw ka adagos. Magna ka itirwangan ijay likod. Uninsan, ay na, diyak kayat nga uludan na, nga yawid ijay away. Unay kat ngaminan ni uncle. Nalabas mo't. Di na kayat nga agragsakan agnam ayak, insan. Ti pakarigatak, ti kayat na nga ipapaaramid kanyak. Saan mo't akas jay kadagiti kakabsat mo? Hello, nanang. Kumusta kan? Nakaawag kayo?
rimwar ni tatang mo. Amangad no umay dita. Ay, kita talumiklik ka, anak ko. Ay, agyamanak iti daytang ibagayo. Iti sabali a pwesto ni insan ti pagyanak. Di na pa'y amo ijay. Sige anak, aganad ka. Inton ada kwartak nanang, ikang kayon to. Saan mo apagrebengan ti mangted iti kwartak, anak ko? Ura jak pagrebengan, pakaragsakat. Saan aday ti panunutem, anak ko? Agurnong kakit day para iti masakbayam. Ay na, weng kadi. Basta ikang kayo iti kwartayo. Arimuar ka nun ni tatang insan. Amangan na umay dito ay. Di ka agdanag. Ipan ka ijay sa bali a pwesto. Ija ayan ti agduduma a gown for rent. Intaman nga rod. Amo nga ni tatang dito ay. Imbang ijay, masigurado ka di na pa'y amo da ijay a pwestom. O sige, surutin na ka. Ay na, sige. Sumaruno aklat ta insan. Ay na. Ay. Ah. Dito yung ti pwesto a gown for rent. Ay, wow! Magpipintas mo tanda kita agaw. Ay na! Kaano ak nga tanga agaw ni iti kastoy? Wedding gown. Ay na, saan mo nga arapaapon ti gown, insan? Nalipatam samot aday ta ti makagapo. No apay akanayon na kaakabilan ni angkel. Awan ti sinalbag nga anak mo ijay talyer ni Manong na. Ay, lakay. Bye-bye am ka din no anya ti kayat na apapanan. No jak agkamalay, adda amaw itinapanan ti bakla tao. Pagkunaam nga daam mo, Jak pa'y makita nga agdanag ka. di mo ka di am mo. Ano adda ti anak ta ditoy, ad-adda nga agdanagak, gapo iti panangkabkabil mo kan kuha na. Saan ko akabilay no awan ti makagapaw? Kasano nga ta no adda na bilbilag ngam si ka. Kadaag kamali ka kat kabilan da kamot. Anya nga ta ti mariknam. Anya ko mati pagkamalyak. Panagkunak kat husto amin nga aramidag. Di mo kadimot ammo, at itaw adin na awatan wano aklunan ti kamalina. Kat iso ti ad-adda nga agkamali. Kalukwan dagita nga ibagbagam. Agrobot ka, tamapan tayo ag home service. Intay mang make-up kan mang kupyor iti buok ti agkasar. Abay kan flower girls. Ay, jay ka din nagabang iti wedding gown kun gown dagiti abay, insan? Wen, insan. May sapay dahit apagkwartaan tayo. Kat dahit at ikang runaan ang makagapo, no apay nga inala ka. Nalaing ka ngamin nga ag-make-up. Ay na, nagmayatan no kanawin nga dakastoy insan. Kastoy ti bagay mo at trabaho. Ay, wala. Ay, jak amo ti agarado ang. Nang runa no ada ni tatang amang bambantay kanya. Ay, agkabil kaya. Kat, ikam kadiida, no adon ti kwarta ang maurnong mo? Uwan tapno saan ani tatang amin ti agarado. Ikak iti panang dandang agarado iti talon. Sige, bareng saan na kan akaguran no kasta ti aramidam. Nay, nangalaam ka di dita akwarta, anak. Nagadumag. Naurnong ko babaan iti panagkarkargador ko nanang. Nay, nadumot gayam tinaunong mo. Apay adi mo ibang ko. Tapos saan ang mapukaw, wano magastos. Day ti panggap ko nanang. Inak ibang ko. Wain, nasaysaya at matlaang no ibang kom, ngamtigig gamam. Inak pa'y gumatang iti masapsapol tayo kan agas mo nanang. Sakbay nga inak ibang ko ti mabating. Jack ni namna, maanak ka ornong ka ti kasta ka adaw, anak ko. Nalakat ti makaurnong. Nulakat ado ti agsangpet anak natang nanang. At tuyen ti tangdan mo, insan. Ay,
Amin dayto insan? Apay amas dao ka. Pasaray mapantayo ag home service. Iso nga dalat tabingay mo. Ay! Agyaman ak insan. Nagdakil gayam titangdan ko. Ado nga min tinagrent kan nagpa-home service, insan. Ay na! Kanayon kumakastoy. Tapno mabiitak ang makaurnong. No agbayag ka dito awan papanan na, no lakat. Ado ti agpa-home service, kan kanayon nga daagrent. Ken, ado ko mati umay gumatang dito'y butik mo. When kan ikararag mo, nga ado ti umay gumatang kan agrent iti gowns. Ingka man di jaylay, tayong kagumatang iti herbisijaw. Itaka din. Ay, awan mo ti kwarta nga igam ko. Naibus ka din tigam mo. Kunak man dapay. Ay, kaano, day di panangtid mo. Ay, Ay, awanan tapi nakitsindak. nagrigat nga minti aggaik iti kasisiita na tambak. Imbag no mapasuyutan iti herbisijaw, tapno matay ti ruot. Ay, kasanungay. Kat awan mo't nga rod igatang ko. Alam pa yung garutigat ng kukuma iti pestisijaw. Ala nga rod, tama pa na kon. Ay, ang mga nuagtudo mananinton malam. Ay naimbag man, ta nakaumay ka dito'y ili, nanang. Imbaunak ni tatang mo, anak ko. Ay, Inak gumatang iti pagpatay na iti root. Ay, marigatan namin nga aggaing. alan, takaduan kayo ang mapan gumatang, nanang. Ay, jay kanula ang basit ti gatangag. Tawan ngamin kwartami, anak ko. Paggatang na kuma iti pestisidyo, inununa na ti panaggatang iti pagpatay iti root. Ay na, intayon ta siya ti gumatang iti sabidong ken pagpata iti ruot. Igatangan kayo pa iti sidain nyo, Ay, adda ka din kwartam, anak ko. Uray pa'y man ikang ka iti pangtangdan nyo ti agarado, Ay, nangalaam iti kwartam. Ay na, nagpigsagayam apagsapulan ti pwesto ni Insan Alice, nanang. Nagbiit kan, anak ka urnong. Ay, mapan kami ngamin home service. Dakil mo't ganti tangdan. Naglagan pa'y at trabaho. Ado matigin at gatang mo. Nangalam nga iting gatang mo kadagita. Ay, nagkita kami kan ni Juni ijay ilay. Iso tinanggatang kadagita. Anya, nangala na nga iti kwarta na. Tinakaw na. Ay, anyat pagkitkita iti anak mo. Agtatakaw. Ay, nasapulan na gapo iti trabaho na. Inikanak pa'y nga ron iti pagtangdan mo kano iti agarado. Anya kano ti trabaho na. Ay, saan mo nga amuan? Tamangan noing kamanandangran. Ay, tulungan na kalangarudan iti kasapulam iti talon. Abang ano dakas mo ti trabaho na. Ay, nadalos ti trabaho na. Iso, ti kabailan na at trabaho. Diyak mamakit-kita ti kaanak am abakla, manong. Ayan nan. Napan mo't nagbirok iti pagsayaatan na Anya kumangay pagsayaatan. Asawa ka di, ti kayat mo asawan. Asino ngay mati mangayat iti may sa bakla. Trabaho, ti kayat ko asawan. Saan kat nga asawa? Anya kumangay matatrabaho. Nagadu at trabaho. Kas kumaiti agyan iti parlor. May sadaytan at trabaho. Saan ka di akagura ni manong tumasday ta trabaho? Talalaki di anak na. Awan mabalinan na. No isumat ti kabaalan ti anak na at trabaho. Parlor gayam ti pagtrabahuan ni bakla. Am kasibsibat ni Manong Jose. Naibaga na parlor gayam ti trabaho ni Johnny Manong. Anya, imbaga na day taken ka. Katkas jay matimbaga na itay Manong. Amok parlor gayam ti pagtrabahuan na. Kayat mo asawan, saan mo nga amo ti trabaho ti anak mo? Saan da ngayong magbaga kanyak ti trabaho ni Johnny? Kat itatamaw, anya nga iti aramidam Manong. Saan ko pa yung amo? Hanggang adadaka sa mapasamak. Itagbat mo da ita iti bato.
Podno ka day nga iti parlor ti pagtrabahuan ni Johnny. Ay, anya ko mati kapungtot mo. Dakes ka day. Konsentidor ka. At adang agbalin na bakla, ajay tao, ta parlor ti pagtrabahuan na. Anya ti kayat mo. Lalaki abarumbado, wenno bakla anasingpad. Tulungan na kapay ti kasapulam iti talon. Ngam kababain nga rod. Lalaki, ngam kasdekit din ti trabaho na. Adon ti bakla a parlor ti pagtrabahuan na. Ado met dagiti lalaki dita ngem barumbado ken mamartek da. Saan apulos a pakairanudan ida. Makitam ka di nagtaer a masabat tang agidurduron iti kariton, insan. Ni Charo atumboy dayta. Ay? Nabayagan a kargador dito tiyandaan. Ay na, nagwapo. Ay, tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo! Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan a denggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naglibas ni Johnny, gapu iti kinaungat ti amana, kat napan iti butik ti kasinsin na ani Alice, ijay ili. Inalan ni Alice akadwana iti butik. Iti sabali abangir, nakita ni Gemma tinawadwad a kwarta, nga urnong ni Charo, babaan iti panagkumboy na. Binalakadan na ti anak na, nga ibang ko na ti kwarta na. Iti may sangal daw, nagkita da Charo kan Johnny, ijay sindaan. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay, nagwapo kit din. Tomboy dayta. Ne, kinita na ka. Imisam. Hay, gwapo ah. Hoy, beauty! Nagpintas kan ading. Siyak gayam ni Charo. Ay, siyakmot ni Daisy. Agsarsarita kayo Tada basit papanak. Agsubliak dito inton madamdama. Okay. Kita lang ang makita ka dito Kadumot niya alis. Ay, nabayaga kong dito ay. Sa anak lang amin arumrumwar taadak iti pwesto Pwesto? Kanayo nak iti pwesto itinatangan. Kat di ka mat makikita. Iti pwesto ti kasinsin ko ni Alice. Iti butik na. Kasinsin mo gayam ni Alice. Umayak to iti pwesto mo. Inakpay ngamin itulod da gito'y naknatang dita pwesto da. Agmay-may sa kamat dito yan. Ayan tay kasarsaritam itay. Ay na, napanda ka na yung tulog tinatnatang. Nagtaersi ka. Crush ko kaya. Ay naku. Ay, mabalin ka di ama in love ti tomboy, iti bakla. Ay na, dakis aya. Panagkunakit awan dakis na. Kasano? Bakla kan tomboy? Ay, nagmayat ti panag-isisam na kanya. Nagmayat ti nak. Ay, una yan. Insan, ada ka din nagbalin a crush mo? Adang, di nakidiing kaskaso. Ang ni Charo. Ay na, nagmayat ti isem na. Makapa-in love. Damo lang makita, na in love kan? Dahito yun ti kunada a love at first sight. Ay! Itaman pa'y akas ta ti Jarmo anak kao. Ada ka di pa kariribo ka.
Oh, adala pang panunutak nanang. Apay kastoy. Itangak lang ang makariknay di kastoy. Ada ka di marikrik na? Ay, ada ka di sakit mo? Awan. Nanang, pudno ka di tigayuma. Gayuma. Ni, apay anadamag mo dayta. Diyak ngamin nakaturturong, gampo iti may sa at tao, nanang. Ngam, saan mo ka di akapuso, tinasao at tao, anak? Saan, nanang? Saan nga ta nga agayat kan? Ha? Dakis ka di, nanang. Nagpintas ti bagbagak ang babae. Anya, babae? Ay, saan kumamot anak ko? Madeno padam a babae ti pakirelasyon nam. Ay, basol dayta, anak ko. Lakay, apay abim marigkwas kamatan. Ay, natagtagainap ko kit din ni John eh. Ay, apay, anya tinaramid na ititagtagainap mo. Agpakpakada kampay iday. Diyan mo no papanan na. Ay, anya ngay ti kayat asawon dayta. Apay ngay nga agpakada. Saan ko kumakano apalubusan, ng pimanaw matlatan. Ay, gapo siguro taad da ijay ilay. Ay, pimanawon diti balay. Tanaranggas kamot ngamin kon kuana. Sana kinaranggas day jay, kaya't ko lang nga maikat ti kinabaklana. Ti panang kabil iti may sa atao nga adda kamalina, maibilang a kinaranggas. Kasta ti inaramid mo kon kuana. Ay, isong ata nagpakadan? Adula amay? Mapan ka di manan ijay ilay. Wayne, nung amin daduma, kat ado ti customer da alayes. Inak matumulong Napig sa tinegosyo na no kasta. Nung amin ag home service da, masapol nga adda mabati iti pwesto na. Nangato ka di matlaang ti sweldo ni bakla ijay. Nay, apay akayat mo maamuan dayta. Nadamag ko laang mata. Nung amin dito iti ayan na, kanayon mat amakabil. Nay, apay asip-siputan ti mapaspasamak iti kaanakak. Ay, susan ko matasip-siputan? Makitkitak laang mat at akarubak mat. Dayta tay kunada, ama nagsipot akaruba. Awan pa'y mat ti customer mo. Manganta pa'y iti pansit. Kinatang ko di taas sidag at turo-turo. Apay agim matang ka. Apay nga inyog mo dito pwesto ti gowns for rent. Kaya't kung agsangot amangan. At damat ngamin ni Alice ijay bangir. Mapan kung tumat ikan iti kanin na. Ay na, apay akayat nakakasango amangan. Diyak man na mo. Yung kaslalim mawag tilubong ko no makita ka. Sanak mat asigo da kastoy. Ay, ayat kahit mo asawin nga eh. Diyak mawawatan. Uray siya. Diyak mat maawatan tibagik. No di ka makita. Nalidayak. Ay, isong ay may katap na makita na. Ganun. Dayta ti puno. Diyak nga rod makaid na no di ka makita. Us, Anya nga ta daytoy. Ipatay kong samat no di ka makita. ay, no. Di ka matmatay Taglidayak na mapukaw ka. Kaya't mo asawan. Napatagak matkan ka. Alays, anak. Kanayon mat jay tomboy ijay pwesto abambantayan ni Johnny. Ay na, tatang, pagkakatawaan da nga rod. Pagkakatawaan da giti adda iti banger a pwesto. Addan sa kano relasyon da. Anya? Tomboy kan bakla? Naadaan iti relasyon? Kasla imposible nga rod, tatang. Nukit kitaam ni Charo, kaslang amin pudno alalaki. Siga pa'y amag na, kat babae mat. Katnimot insan Johnny. Dinan kaya tinagan a Johnny. Daisy kano.
Kasla babae mat nga gunggunay. Ay, Jackman ammo, noan yan ti mapaspasamak kadagi jay adwa. Anya nga tati pagbanagan ti relasyon da. Panagkita, kat naragsak dadwa. Kanayon pa'y amapan ikan ni Charo iti makan ni Johnny. Nadamat lalaki ang mga ramid kanyak itikas jay. Sigurado, mainlavak mat. Inak pa iji palingki. Adumanin ti itulod ko anat natan. Ay, umay ka dito inual daw Saan kan adumagas agumatang iti makan? Tasya kung timapan kumatang. Ipa-take out ko Naka-order akon. Dagasig tulangan inton umayak no aldaw. Ay, kasta ka di. Urahin kan tulangan nga rod Sa anak kon arumwar, sweetheart. Okay, sweetheart. Inak nga rodon. Ingat, sweetheart. Asino jay lalaki api manaw, tada pa'y pa-sweetheart yo. Ay na, babae day jay nanang. Anya a babae, kat lalaki mo't jay nakitak. Ala? Ay saan kang agar-aramid iti pagpungtutan manan ni tatang mo. Ay basol day ta, anak ko. Ay, kat no babae ni Charo, tumboy. Anya, nakirelasyon ka iti may sa atumboy. Limpyo ka di ti panunot mo, anak ko. Apa iparit yun? Iso tinakita anasaya at atao. Di nakto pa inikan iti sakit tinakin. Nagdungo kaya. Panagkunam ka de, kat adda napudnoken ka iti kasta ka sa saad mo. Ningarod Charo. Iso tinakariknak iti kastoy. Kat dinawatan na ka din iti kwarta. Wes! Isukit di pa ati gumatgatang iti kanin mi dito'y pwesto. Dito'y gown for rent. Una man ang tedmanin ni Johnny iti pagtangdan iti agaradaw. Apay analiday ka. Ay, Jack Amo, noom nga ibagakken ka na ito'y wano saan. Anya day ta, ibagam tapno amukmet no anyaman day ta. Adan kaayan-ayat ni Junay. Anya? At dakadimat sana limpyo ti utek na anang patol iti bakla nga anak mo. Dahita nga rod ti saan ko nga amo no kasano nga ibagak. Ay, apo aya. Pingagkarasin na ka. Anya ka di ti parikot. Ay, may sa atomboy ti karelasyon na. Anya? Ayag pa da kurang ti panunot da kita adwa. Inton aganak da. Panay kurang-kurang ti panunot tao da kita anak da. Ay na, Jack matukod a panunutan no kasanuday ta a klasit relasyon. Impagta nagkita ta dito isango ti store, Jose. Apay ka di manong, adda ka di bagam. Anya tinaamwak, abinay bayan nyo anak relasyon ti kaanak kami ti tumboy. Manong, saan mi atanggal amin nga oras ni Johnny? At damat panunot kan waya-waya na. Anya kita tumboy ken bakla nga ag sweetheart. Anya nga tati may mayat. Makirelasyon iti tumboy. Wano, pada na alalaki. Saan aday ti damagam kanyak? Madi akitain nga da relasyon ti bakla ken tumboy. Saan ka di ababae matlaang ti tumboy? Aggunggunay laang alalaki. Kastamat ni Johnny. Lalaki, ngam aggunggunay laang ababae. Ay, sakit ti ulo day di adyon Awalat di napatpataudan. Sinalbag kit day. Johnny, kaanakan, nagkita kami kan ni tatang mo. Kat di na anamungan ti relasyon nyo kan ni Charo. Ay na, iparit naman ang ti pagragsakak. Awan matararamida ka madi uncle. Anya nga ta, numangkita ka laangan iti babae a karelasyon mo. Ay na, awan samgar adot-dot ko iti babae. Babae ang ngarod. Saan ka di a babae mat ni Charo? Ang isumit, tinagaram kanya.
kayat mo asawan. Iso ti lalaki, tas ika ti babae. Yes! Ay. Baliktad Pudno ka di ti damag nga dan tumboy nga asawa ni Junay. Asawa? Ay, awan pa'y asawa ti anak ko. Day tamat nga bintag warwaras a damag. Ay, amangan no si kamanan tinangiwarwaras nga adan asawa ni Junay. Kat no nangag ko mismo asaritaan damanong Tomas kan Jose. Ay, saan na pa'y nga asawa? Karelasyon laeng. Naawatam. Kay katawan pa panan na ano di kastan tumat lang ti mapasamak. No, isuda tinaituding iti tunggal maysa. Anggam no saan ngay, asawa kunam ka di pa'y. Pag sinaan nyo ka di ida? Saan ko amasong batan dayta sa ludsud mo? Ala, itid mo kit din, tigat-gatanga. Apay ka di analiday ka, sweetheart. Na, saan ko lakit di nga ipalubos ang pagsinain na ni tatang ko? Tapay, saan ka di ang maikarikan ka? Diyan mo ka ni tatang ko. Uray ni nanang kit adamat pa nagduwa-duwa na. Amangan ka no saan ka anapod no kanya. No adda pa nagduwa-duwada. Agkalay satan, tapno maikat ti pa nagduwa-duwada. Kasanungit ipan nakisarita ta ka ni tatang. Ibagak kininanang, taumay kami ije balayo. Tulagan dati kasartang. Sige, taumay ni nanang ditoy. Ibagak ti imbagam. Amangan no sandang anamungan ti panggepta. Uray kastoy ti kasasada. Aramidan ta ti pagrebangan ta. Iti bangunin ta ang pamilya. Agpaiso dahi ta. Ti panangaramid ta iti pagrebangan ta iti pamilya ta ti kapatgan. Adung agpaiso di ta ti lalaki. Nung di damat aramidan ti pagrebangan da iti pamilya da. Amo minsan, mapadasa kung ti agahon into nagkalay sa kami ka ni Charo. Ha? Mabalin nga tangagaw, ti baklang agkasan? Anya ngay? Siya ti babae? Saan asika ti babae, insan? Ay? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumaa ti agahon. Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amok akat saan ama palubusan ti kasta. Sigakit din alalaki ti aggawn. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naadan iti relasyon da Charo kan Johnny. Saan mat nga umanugot ni Tata Tomas. Ta ipagarup na, asan anapudno ti tomboy, aka relasyon ni Johnny. Iti may sangal daw, agsarsarita da Johnny, ken Alice. Papagayam, denggan tituloy ti seryetay o itaalawas anapauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Saan asika ti babae, insan? Ni Charo ti babae. Sika ti lalaki. Ay na, siya kumati agawon Ni Charo ti ag-Amerikana. Ti amukat saan ama palubusan ti kasta. Sigagit ti nalalaki ti aggawn. Apay nalipatam asyak ti babae? Ni Charo ti lalaki.
Apay nga lilawom tabagim. Kasano ko maasika ti babae ako nam? Sika ka di ti aganak? Ouch! Nagsakit mo tanday tang ibagbagan. Panunutam ana imbag insan. Oray agpa-opera ka, tapasok katam ti kinalalakim, babaan iti sex transplant. Saan ka latang nga aganak? Naawatam. Nagsakit mo tan. Kahit mo asawan. Awan karbengak nga wedding gown. Saan amabalin nga alilawan ni Apo Diyos? Lalaki ka, kunakmanan. Babae, tirumbeng nga ag-wedding gown. Apay analiday ka, sweetheart. Saan ka naman mapalubusan ti kas kanyak nga wedding gown inton agkalay sata? O sino nga rod nga iti ag-wedding gown? Siya ka di? Wan ka no! Tapno matuloy ka no ti kalay sa. Sikat ti ag-wedding gown kat siyak ti ag-Amerikana. Saan ka di amay mayat? No sikat ti ag-wedding gown. Siyak mo ti agbado iti kawis ti lalaki. Saan ka no nga mabalingin? Kinaawan respeto ka no iti Diyos ti kasta. Anya nga rod ti aramidin to? Santa ka din nga agkalay sa? Ay, masigurado ka saan akayat ni tatang adita agkalay sa. Kasano nga rod itan? Nung mabalin, jak mo't kayat asyak ti ag-wedding gown. Nanang, ayat ko amamuam. Bakla ti kayan ayat ko. Anya? Apay abak-apay tinapilim nga inayat, anak. Isumit nga rod tinakarik na ak iti ayat, nanang. Ay, na yun ngay, anak ko. May saka atumboy. Idinto tabakla mo ti kaayan-ayat mo. Kasano itan? Plano mi nga rod tagkalay sa. Ngam saan kanumat amabalin nga iso ti ag-wedding gown. Masapol asyak kanu ti ag-wedding gown. Siyempre, tasimbahan ti pagkasaran yaw. Ay, kinaawan respeto, no lalaki kat ti aggawn ditan. Kasano nga rodan ngay nanang? Una ni Daisy, asaan ka no akayat ni tatang na no saan kami nga agkalay sa iti simbaan? Agkalay sa kayo, kat surutan yaw ti maiparbag. Madamag kumanmanang. Kasano nga iti anak mo kanti sweetheart na. Sweetheart na lata Amangan no inton madamdama, adamanan iwaras mo adamag asaan arumbang. Si katay kunada adagdag bawas kay. Apay ko maadagdag bawas ako naman. Ay saan kit din? No adamangag mo, imaritis mo adagaws. No saan amanayunan, mabawasan ti damag nga iwaras mo. Ay, saan mo't Diyay sumaruno amang istorya at imang nayon wano mang bawas saan kat asyak. Ay, di ka man. Kat no si Katerina dagiti chismusa. No kumamabalod ti chismusa. Si kan ti kaunaan amabalod. Ngam na siguro tangdan. Bak na nga kon. Anya abak nang. No maibos kumati sao ti tao, si kati umuna ang maibusan iti sao. Imbagta na sabat ka manain. Kasanon dagiti dua akurang ti panunot na. Sino akurang ti panunot na, manong? Dagiti sana normal at tao ti kayat ko asawain. Daka di tiyaro kan Daisy. Anya dis Jone, bueno, disyaw, taisaw. Addan samat plano da nga umay makisarita kan ka, manong. Plano dan samat ti agkasar. Anya? Agkasar dagiti dua? Awan dakas na. Lalaki kan babae da. O, ti dakas. Kat no agpada a lalaki, wano agpada a babae. Ha, tsaka mo katakwada. Mangamong da. Makita nuan niya ti bunga ti aramid da. Jone, nagsabat kami kan ni tatang mo ijay dalan. Saan ka di makapungtot? Imbagak ti plano yaw, nga agkalay sa kayo. Kat kunana,
Amakaamo kayo ka no? Sangwen na nga ta, dagiti umay makisarita. Siguro. Mabain mat siguro iti sabali a tao. Ay na, mga noy garaw naman, anti kinaunget na, kat pagsasawan na, dagiti umay makisarita, uncle. Ay, saan mat siguro? Kat ibalakad ko. Asaan kalaangan ako muyog kadagiti mapan makisarita. Asino nga, kadakwada ti mapan iji balay? Siyak tun Tapno saan man ang agungat ti amam no makita na ka. Nanang, mapan ko ibaga kada ulitan. Tamapanda makisarita kadagiti dadakkel ni Daisy. Kaano ti plano nga ipapanda? Sana kaday ako muyog kadakwada. Amangan ngamin no agmadintuman ng tiriknam no mapan ka iji lugar na. Adda ka no ngamin pag naun, nanang. Kasta kaday. Ay, kasto'y tumot ti kasasaat ko. Nalaka, ak amabannog. Iso asaan kayon ako muyog amapan? Dauli taglaangan ti mapan. Ikararag ko. Anasaya at kumati masakbayan ti bangunan nyo a pamilya, anak ko. Mangnamnama ka, nanang. Agpada kami kini Daisy anasimpet. Napudno kami iti tunggal may sang. Nasaya at ti may sa relasyon, no napudno kan agtalag kayo iti tunggal maysa. Nasao kanyak ni Jose, at nakano umay makisarita dito'y balay. Makisarita. Maipapan itaan niya ti pagsasaritaan. May papaan ka dagiti agpada akurang ti panunot na. Ay, apay kaday anadagsen ti daram iti anak ta. Awan mo ti inaramid na ken kaama day. Mangibabain nga rod. Apay kumanga ibain mo ti anak mo. Imbes asika ti mga ndingay no kasya nga irurumenda. Ang saan mo? Basta, saan ko nga ayunan ti kasya agalad ti tao? Nagmadi akitaan. Anya ka di ti pilyam kadagito'y agaw, sweetheart. Diya ka mo, sweetheart. Tasaan ko alin niya dayta? Sikan ati agpili. Ay na, no siya kumati mangisuot akat daytoy. Agpada tamat asaan analukmag. Mayat ko madaytoy, oh. Alang, gaputa pilim. Kantap nula ang makapagkasarta. Anong sak na isuot? Anong sakmutan ati agkawos iti kawos ti lalaki? Una, uray ta pagbitla ang mat nga isuot na. Ay, nagsayang tumat. Apay nga min asa na mabalin nga agaw nak. Uray, takanayon kanto apaggaw nun no agasawatan to. Ay na, magagana na kung iti pan nakadanon ti kalaysata. Uray siyak mo ta. Yung mapanpay makisarita adagiti kakabagyak kadagiti dadakkel mo, sweetheart. No umay da makisarita kadata, saan ko maatilakid-kid dawang? Anya kumangay ti kidawag. Nulakat agkalaysada, umanayay. Ay, kunak no dumawat ka pa'y itinagubaan, kanuan niya pa'y dita. Apay kumangay kat lalaki nga ron ni Jonay. Dahil di tumboy kumati agkid daw. Ngem ka po taimbilang na lalaki ti bagina, ison ti makamaw. Ah, huwin gayam. Lalaki gayam di anak ta. Ang tomboy ti mga asawa. So asanak a dumawat iti anyaman. At dapay lang mat delikadesa ka. Nasaya at mat, kababain nga men. Numasurot ti husto, lalaki ti anak ta. Kat iso ko matimapan makisarita iti nababayan. Ngem saan mat, taipagarup niya itumboy nga iso ti lalaki. Iso abay ama. Anya day tuyan a mapaspasamak. Mamati kan asan anormal ti mapaspasamak. Gapo iti aramid day jay saan anormal. Ay na, Tomas. Diyak kayat amang ngaganday tasang kaibagam. Asaan anormal ti anak ta. Insan, dayta ka diti ko na makursonadam ag gown? Yes, insan. Saan ka di nagpintas? Ay na, napintas amin ag gown ditoy. Depende lang iti kayat ti mangisuot. Sa bagay.
Saan nga agpapada ti kaya ti tunggol mayso? Apay nga rod analiday ka. Gapo ka dita saan ang mabalin asika ti aggown? Sinabi mo pa. Nagsakit kaya tinakam ko. Apay nga minday ta apagalagadan. Saan kan nga agreklamo? Day tamot gamit ti rumbang. Sagrado ti kalaysa. Iso arumbang lang ang masurot kan maaramid ti husto. Pilitak nga awatanan Sapay kumaa, tamaawatam ti kayat ko nga ipakaawat kan ka. Malidayan ka di manan ti kasinsin mo, uga po iti gaon. Wen nga rod tatang. Apay, ada lalaki asumrek iti simbaan, anak kagaon. Ay, may samot dayjay at Charo. Di nakat kayatem ti aggaon. Kasanungatan no agasawa da. Anya akasanaw ti kayat mo asawag? No addanton anak da. Asino ti awagan ti ubing iti mami, kan daddy. Ay, no asino kadakwada ti aganak. Isaw ti mami. Kat imposible mat ani insan ti aganak. Ay, mayat daytoy apadaanan No anyan to ti isuro da, kadagiti anak da. Ay, natulagan ti kasarda. Anyan to nga ta ti masakbayan ti bakla nga anak ta. Amo pa yan, makitan to Ipapilit na babae. Ta sinukatan na pa yan iti Daisy ti Johnny anagan na. Ipilit mo't ni Charo alalakay. Ay, makita. No anya ti mapasamak. Nadamag mo ka dain, no sa dino ti reception ti kalaysada. Diyak pa'y dinamag. Ngam ijay siguro ile. Ta ijay mo't ti ayan ti trabaho na nga agpadpada. Ay, saan akayat ni June ti agtalon? Sadot nga main ti sinalbag. Ay, di nakabailan ti agarado. Nadagsun ka no. Una, tayo pilit na babae ka no. Ang dalaing mat adumiskarte. No kwarta ti pagsasaritaan. Adda pa yun urnong na. Umadanig ti kalaysam, anak ko. Ay, agmay may sahak ka din dito'y balay. Sana mabali na panawan ka, nanang. Manayunan takit di Tagyan dito'y balay ni Daisy. Kaya't nakaditi agnaod dito'y. Nanang, nasingpit ni Daisy. Nasayaat nga rod no kasta. Kung akno sikat iba pan iji balay da. Adayo ijay away, nanang. Kasanungay ti trabaho. Awan ti palingki ijay apag kumbuyak. No kumaada sa bali at trabahom ako anak ko. Nanang, alis to apag kwartaan tagidurun iti kariton. Uray tagtagibasitan ti daduma. Di daan mo adakil ti sapul ti kargador itinatnatang. Kitaam ni Charo. Nakagawn, ngaminton magna. Kas lalalaki ang magmagna. Tinabagay ti aggawn. Ay, awan lat di mo madmadlaw. Simbahan lang arudan ti ayan mo. Nimet Johnny, numagna ag kinikinni. Ay, nagmadyakitaan. Saan man at ila madmadlaw mo? Kasar ti anak ta na ito. Ay, alaman langan. Agdalikap ke baklatan. Ngam inton magna ititengan ni Charo amapan iji altar. Siga amagmagna. Ha! Nakapil ko ti siko na ang nagaatid daw ti addang na. Ay, agtaldakan. Umayan ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay itaalawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez.
Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, natulagan ti kalay sa dadyo ni Kancharo, ngam agpada amalidayan dagiti dua, tatinam namaan da apagbado, kat saan amabalin nga isuot da. Sakbay amang rugi ti seremonya iti simbaan, adda nadlaw ni Tata Tomas. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas anapauluan. Pagrebangan iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Alaman laeng ngayon, agdalikap paklatan. Ngam intun magna ititenga ni Charo amapan iti altar, siga amagmagna. Nakapil ko ti siko na, nagaatid daw ti addang na. Ay na, agtalnakan, taumayan ti mangkasar kadakwada. Mangrugin ti seremonya ti kasar. Adan iti sango ni Jonay, ururayan na ni Charo amagna ititenga amapan mangdanon kan kwanay jay sangaw. Kasla saan anubya ti magmagna, oh. Apurado akasla dab abutin na. Ay, agtalnaka kunak. Uneg ti simbahan ti ayan tayo. Ay, disiplina ang mantangiwat mo. Un ka de, agtalnakaw na. Ay na, pakawanin na kapaw. Nalpas matla ang antikalay sa. Kahit kasanaon man ang addan manugang yaw. Ay, ading ko. Sapay ko ma, tanaragsakto ti bangunan da a pamilya. Masigurado manang amok dagiti tuwa. Agpadadaan na singpet. Kan maysa, nagagat ni Jaro. Ay, asino ngay nga ro ti makuna nga ulo ti pamilya kadakwada. Ay, daytaytan ti saan tayong amaw. Adda kadakwada daytan Ay, addan asawa ti anak ko. Ay, jak ni namnama amang asawa mo ilaang. Saan tayo amabalin aparitan ti pagragsakan ti anak tayo? Dayta nga ron kay. Tamadlaw ko anaragsak di anak ko. Manipod nagkalay sa ti anak ta ni Junay. Kasla kanayon ang maikulkuleng ka. Ay, jak manamaw. Ngam idila nga nakita ka naragsak ti rupa na. Ay, nadlaw mo matgayam dayta. Ta idi adda dito'y balay. Jak pa'y nakita day jay akinaranyag ti rupa na. Ti salod-sod. Mataginayon nga taday jay aragsak. Ay ket, adda kadakwada dayta. No amuda nga aramidan ti pagrebengan da iti tunggal maysa. Ano dagiti bamba nagasum ka ni ti panunot ka? Kas kuma iti anya. Saan nga tangagbaliw ti amin? Numadandan iti anak. Kitaan tayo. No anyan to ti mapasamak, no addanton anak da. Naragsak ka kadi, sweetheart. Ay, unay, sweetheart. Jak pa'y nakarik na iti kastoy, idi awan ka pa iti biyag ko. Kasta ako, sangpay kuma, tawan parikot asumangbay iti panagdinata. Adamit la kadataday ta, sweetheart. Ganyan, mapan ka kadi pa iti pwesto ni kasinsin mo. Uno agyan kalangan dito'y balay. Ay na, sayang tisapol ko na agyanak dito'y balay. Ala, adakan ka dito. Ngam na siya, masapon nga agkargaduraklat na iti palingking. Dakal ayat isapol mo iti palingki, sweetheart. No alisto ka lakit di nga agdiskarga, kan agitulod iti agduduma a pwesto. At dapay atiw na dita makitangtangdan iti inaldaw ang. Nagmayat mo tinaangay akalay sa ti anak mo, manang. Para kanyak, ubing pa'y ni Junay, anak asawa.
Wano nang asawa. Apay nga ubing ako nam. Kano laklakayanan. Ay, anya itayan. Laklakayan mo no bakbaketan. Takayat mo ditan. Nala, lakwan na kon iti sabon, tay nakman aglaba. Ay, madamag ko man gayam. Asino kay ti aglabaken agluto kadakwada. Ni nga ta Johnny, wano ni Charo. Ay, saan ko nga mo? Tadyak mo't dinamdamag day ta kadakwada. Idinagyan da iti apagbit iti balayaw. Asino kay ti aggunggunay akas babae kadakwada. Agtintinulong damot akanayon. Mga no itaada mo laan. Ngaminton agangay agpin na tudundan. Ay, kat addan kadakwada day ta. Makaammo damot tan. Nagsapa ka mo tan abimangon, sweetheart? Masapa nga min nga da umay atrak. No awanak pa ijay. Adda makauna sa bali. Sayang ti maidiskarga anat natin. Ay na, itimplang ka pa iti kapin. Adapay danom iti termos. Nagmayat mo't gayam ti adda asawa na. Adda para timpla iti kape. Wala. Alangan mo't amapan ka nga awan karga ti tiyan mo. Alaman nga road, sweetheart. Tapno saan akong amapan ijay pagkapyan, ijay tsindahan. Aywan, ada tinapay ijay nga ikapin. Ay, uwan gayam. Mapan ka ka din aldaw, ijay pwesto ti gowns for rent. Wan isupay mo ti masapulak. Panawan kayo pa dito'y nanang inak ijay pwesto. Sa nabalay ta nagdalaw sa kung dito'y balay. Apay anagdalos ka pay laeng. Kat adda ka akmat amabat-bati dito'y balay nga agdalos. Awan magkatararamida kitay. Insamira ko na tinagdalos. Di da kami laeng ka ni Charo. Masapa aromwar. Siyak meten ti agdalos dito'y balay. Itataadak dito'y nanang. Siya kun ti agdalos. Sakbay asumrikak. Agpaiso timbaga ni Charo, anasingpot ka. Ay na. Nasingsingpwetak pa ano nakaturugak. Mangrahabak ka man ako na akon. Inako na nang Malamto na sumangpot kami ka ni Charo. Saan nyo aliplipatan ti agtumar iti agas yo? Kumusta nga dada asawa na, insan? Ay, nagmayat Iso amaki asawa kamutten. Tapno adda katulungam iti amin abanag. Ay, umay tumanan dito ni Charo. Kat, kasanon nga ti kasasaad yo, insan. Kayat ko amamuan. Anya ti katwa asawan? Si kakadi ti daddy, kat ni Charo ti mami. Hey, awan ti mabaliwan. Siya ti babae. Ni Charo ti lalaki. Anya, kayat mo asawan. Si kalat ta ti kasla babae? Yes! Babae ang kanya. Ngam iso ti babae. Idinto ta si kakat lalaki. Hey, basta iso ti lalaki. Siya ti babae. Talaga abinaliktad yu ti kinapudno. Ay na, iso nga ro direct nami. Awan maaramidan mi Iso ti pakaragsakan mi. Adumit na itayin sangpit, Mau. Nangalami tinggatang, Mau. Ay, impilit ni Johnny nga intod. Saan kunak at ginatangnan? Imbagla para kadatakanaw. Ay, kanayon mo't amang teday nga anak ta. Dagiti kakabsat na kat saan may. Day tangarud kat, no asino pa'y ti ibagbagam nga abnormal, iso matimang talyaw ka na ta, itatabakot kan lakaitan. Makaudong ka. Ibagam tao may damot pumasyar dito'y balay. Ha? Sige, ibagak to, no makaudong akmanan, lakay. Nakamirisak, iti nakitak tinapalalo aragsak na iti nagkalaysada. Uray kargador dya manugang ta. Dakkel magayam ti sapul na. Sayang, no adda sumangpot atrak itaabigak. Apay, asayang ako nan. Kaya't ko timapan agkargador. Maulaw ako. Agduldul ukak pa'y no bumangon ak. Apayan ngay.
Agurigor kaya. Ay, dapadapon ka man. Sanak mat amalamin. Basta agkapsutak. Kan maulawak ang bumangon. Ay, nasaan ka mat alabara? Apay nga, akas tati marikrik na. Diyak man mo. Ita lang ang mariknak dito eh. Ay, hindi man kita iti taksi. Mapantay yung ospital. Amang ano niya daytan. Anya ka di tinapasamak. Ipan ko yung ospital ni Charo nanang. Maulaw ka no. Ah. Agdulok na bumangon. Ay, naamang ano niya dayjayan. Ay, apa yan? Ay, taman pa ya. Saan nga taabanog na? Tamasapsapa nga min ang mapanidya palingki. Malaing ka nga ron ipakita iti doktor. Sige nanang inakakita iti taksi. Anya timbaga ti doktor, anak. Ipan ko kano da ito isbuna iti laboratory nanang. Malaboratory test kano. Kasta ka day. Sige, inakon. Ay. Charo, anya nga min ayati marikrik na. Maulaw kan agdulukak nga rod nanang. Inakpay gumatang iti gatas di tarwar ta uminom ka pay. Diyak kayat tigatas nanang. Anya, saan ka di asigod akay kayat mo ti gatas? Diyak kayatan. Nadda makitam di ta anaalsaw. Isuman kit di ti anam nanang. Anya, naalsam ko nam. Ay, may sa ti kayat asawon ti panagulaw kan panagdulok mo. Anya kumangay nanang. No jak agbidot. Agiinaw kan anak ko. Awan mat ni Johnny kat aldawan. Itamampay. Imawag itay, tatang. Impan na kano ni Charo iti doktor. Apay, agsakit ka din ni Charo. Apay nga impan na iti doktor. Maamwan tayon to no may ni Johnny. Apay nga tan. Italaang man amadamag ko amapan iti doktor ni Charo. Kanayon mat ditoy. Diyak pa'y nakita naglangan itinabayag dito'y tiyandaan. Kaslakastan sa nga agpaiso. Saan ama naglangan? Kasla saan ang nagsaksakit jay tao? Ita lang agpaiso Apay nga ta. Adamat iti kalman. Nakitak ang nagitulod itinatang. Agudong kan samat manang. Kanayon samat ti udong mo ita Adda nang ibaunan ni Tomas Kanyak. Adda mapan ko gatangan akasapulan na iti talon. Ingka ka di dumawat kini Johnny. Damag ko pasaray ikan na ka iti paggatang yu iti kasapulan yu iti kusina. Uray ka di dagita kat madamag mo. Ay, napigpigsa ka pa'y ngamradar. Ay, saan lang aradar wuno antena ti adda kanyak. Adda pa'y wifi ko Bilibak at talaga iti kinalaing mo nga agchismes. Super chismosa ka at talaga. Ay, kunak no superstar itayan. Sige, panawan kan. Amangan no awanan ti malugana. Anya ka di tayo gamaw? Ti resulta ti laboratory. Ipan ko iti doktor. Apay analiday ka? Masikog ka no ni Charo? Ay ikunakon kat. Ay nga apay ngay nga rod analiday ka. Kat adan to anak yaw. Siya kumaati rumbang agsikog. Anya ti kunam? Ay, ipan kon iti doktor, da iti resulta. Tari si tanda iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agyaman ak, Diyos ko. Tawan sakit ti anak ko. Masikugayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas ang napauluan. Pagrebangan, iti pamilya.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay ita alawas, paulwan, pagrebangan, iti pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Saan ka di asya kumatirong bangagsi ko? Anya ti kunam. Ay, sige, ipan kong ti resulta iti doktor. Tarisitahan da iti vitamins ni Charo. Sige. Ay, agiaman ak Diyos ko. Taawan sakit ti anak ko. Masikog matgayam, iso nga agulaw. Ay, adanton apo ko. Nanang, anyang ay ti ko na ni Daisy. Kwa. Impan na ti resulta ti laboratory. Ipan na iti doktor mo. Anak, masikog ka ka noon. Anya, kasanong agsikugak kat lalaki ang nanang? Ay, saan mo ita maipilit a lalaki ka? Tadan ebidensya, babae ka. Masikog kan, anak ka. Inta yun. Dumagasak pa iti butika tagumatang iti vitamins mo. Nalpas ka din, sweetheart. Mapalinan tagawid. One sweetheart. Ay, pinagdanag na kitay. Kunak no dan sa bali a sakit mo. Nga masikog kamit gaya. Sorry, sweetheart. Maawatak tirik nang. Ang sarita ta iji balay, hun. Itulod ka iji balay. Masapul nga ginanak ka. Di ka agaw awit itinadagsen. Tapno saan amaragrag ti ininawam. No sa anak nga agawit itinadagsan. Kasano ti trabaho. Siya kagtrabaho No sa anak lakit di nga gulaw. Mabalin manin ti ang kargador. Surutan ta ka diti imbaga ti doktor. Apay, kasta tilangam, insan. Kaskala napukawan iti manurimo. Dito nga ipapas ko ti sakit tinakam ko. Apay ka di insan. Apay, ana sakit tinakam mo. Awan matgayam sakit na, insan. Ha? Apay nga rin lang sangit ka. Ay! Naawan mo't gayam sakit na. Masikog gayam. Apay nga asana siya tinagsikog. Anya? Masikog ni Charo? Hindi ka man nagkatawa. Nagsakit tinakam ko. Insan, ti kayat mo ang mapasama kat imposible. Kasano kumasi ka ti agsikog? Kat saan kamot nga ron a babae? Lalaki ka, insan. Dahil nga ron tinagsakit. Ipapilit ko a babae ang amanya nga ita. Saan matgayam anaan-anay ti kinababae? Ay, kumusta nga ti Riknam? Agulaw ka pa Huwag nga rod. At tapay la pa nagulaw ko. Nang runa iti bigbigat. Ay, gayam, gumatang kantuman iti mangga. Aguri ka tadaginatang ko. Inakokisan. Alaman nga rod, sweetheart. Iso ti kayat ko akanin. Maditi angot ko kadagiti daduma amakan. Diyak kayat ti angot da. Hoy, nagrigat ganti aginaw. Kaasimot ganti agbalin nga ina. Siyak ka din, Tina. Saan ka di asyak kumati ama? Ay, dahi tamon ti ada iti panunot ko. Tasyak kumati ina. Ang ada aya ti ina. Asaan mo't nga agsikog? Ay, agpaiso ti na ibaga ni nanang. Saan ko ang mailibak ti kinababae? Iti importante, aramidon ta ti pagrebengan ta iti pamilya ta. Ura niya ti kasasaad ta. Masikugan ni Charo. At danton apo ko ta iti mabiit. Di mang ipapilit a lalaki, iso tinagsikaw. Di mat mang ipapilit a babae, saan mat nga ron nga iso tinagsikaw? Win
Ta saan ang mabaliwan ti tao ti panang parswa ti apo ken kuana. Ti babae kat para iti lalaki. Kasta mo ti lalaki, para mo iti babae. Iso abidot ti arami ti daduma, a babae da. Ngamang ikabalay dakit din iti pada da a babae. Kasta mo ti lalaki, amang ikabalay iti pada na lalaki. Iso nga iti uray ka anuman, saan nga agbalin a pamilya, ta saan da a maparaburan iti anak. Pudno ta kunam, iti pamilya, ada pagribangan ti tunggal maysa. Saan nga agtipon laeng tapno agragsak. Saan akasta ti bilin ti apaw. Oy, apay nga grubrubat ka nga, Charo, ah. Papanam. Saan akon nga agulaw? Mapana kon ije palingki. Ay, no! Nakakita ka mat ti masikog a kargador. Alangan nga tugtugawak dito'y balay nga agmalmalum. Ang mga no, da mapasamak iti anak ta. Ay na, mangkita talangan iti pwesto. Aglako ka itinatnateng. Narigat no ituloy mo ti kinakargador mo. Pwesto ko nam. Mayat sa ngagpaiso ah. Mayat bagay ti may nga inang aglako ngam ti agkargador. Nang runa no nagdakkel ti tiyan mo. Nalaing at talaga ti asawak. Apay ajak na panunot tinaglako ini. Diyak namin kayat ama isagmak kayo nga agin na. Sanak anag kamalian ang pilikan kang anagbalin nga asawak. Masikog matgayam ka no dyaman hugang mo, manong. Kahit dakas ka day, sana mo tinaktakaw ti sikog na ah. Makasikog magayam ti bakla. No muna tatumboy ti sinikugan na. Imbag basitan jay bakla, tanakaputot. Angam nila kay mo ngay. Manu atawan yaw ngagdandan na. Ngam di nakapay lamasikugan. Ay, kwa. Ay, jak manam mo. Oy, sakbay ngagdilaw ka. Kita ang pay tabagame. Lupas kan samat. Winaw, nilakay mo ti inutil, ah. Adda ka di gatanga, manong. Imayak ay ano awan katangag. Alangan mat nga umayak laeng makimarites. Nay, apay anak karupanget ka. Saan ka di nga ing kagimatang ija istor ni Diana? Masurunak man ija sa lawasaw. Apay ka day. Apay akasurun mo. Imbaga nakitday na makasikog kanugayam ti bakla. Ket tumboy pa'y ti sinikugan na. Ay, unayan ni Diana. Kahit anyamot nga tinsungbat mo. O di imbaga nga imbag pa'y di bakla ta nakaputot. Ang isuda ngay. Manu atawundan nga agasawa. Ngam di na pa'y naganak. Saan arumbeng apinatulam ti kasya akla si tao? No di mo ikan iti bagnakman ti kasya tao. Sana sumardang iti kalalabid na. Man nakibiyang. Di nakitaan nga umuna ti bagina. Bareng ano mangrik na iti imbagam. Agpaiso mo't kit di amanon atawon da anagasawa. Ang awan pa'y anak da. Saan ko mga ibaga ti kasday? Ang manglais meteng. Oh, dahito hindi pwesto ta, sweetheart. Aglako ta itinatnateng. Asidag nga agpaiso iti bagsakan tinatnatang. Mapalinta agatangan amin amay bagsak. Kalpasan na, ipasa ta itinaduma-duma a pwesto. Imbag ta nakitak dahito ay nakarikap a pwesto. Dinamag ko no asinot akin kukwa. Nabayag nga agpaiso dahito ang makikitak anak karikap. Mapalimot gayam a pagpweston itinatnatang. Nalawa pa eh. Awan ka no tisigod nga akin kukwa. Tada trabaho dagiti anak na. Abangan ta ka di dahito eh. Mabalintamat agatangan ka no. Installment. Ay no, nagmayatan. Naglaing ka nakakita dito yung pwesto ah. Ay na, da kayo nga ginati inspirasyon ko. Iso ngayon kaguma ka nagsapol iti pwesto. Nay, awan mo't dito'y ni Junay. Awan mo't ijabanger. Awan dito, imanang. Adda ngamin pwesto da itinatnateng iti asidag ti bagsakan. Ha? Adda bukod da pwesto? Kunam. Un manang,
Tapno saan nga agkargador ni Charo. Ing kagumaan ni Johnny tinagbirok iti pagpwestuan da. Ay, di pa'y awanan ti kadwayo ditoy. No adan bukod da apwesto ako nam. San abalay, manang? Mabalin kami mat amangala iti sabale. Mayat ngamin ije pwesto da. Tad ado ti sapul da. Ay, kasta aya. Inakman nga rod pa siya rin, ida. Ay, umayak man mat manang. Mm. San abale? Tawan pa'y mattao dito'y butek. Adda ka mat nanang. Agmano ak. Ay, bindisyonan na ka ti Diyos, anak ko. Ay, dakkelan ti tiyan mo Diyakon makaawit iti natang. Iso nga imbirukan nak ni Juni iti pagpwestuan mi, nanang. Mayat da ito yan at trabaho Tapno mabalinlat ta nga uray masikog ka. Mabalin mo taglako, tanalagan mo ti kastoy at trabaho. Ni Johnny tinakapanunot, nanang. Kahit ayan na ngay. Napanagdamag kadagiti daddo maapwesto, no agurder da iti natang. Imbagman, tanapanunot yo ti kastoy a negosyo. Yak ninamnama ang makapanunot ni Johnny iti kastoy a klase ti negosyo, nanang. Jak pa'y napanunot idi. Nagdaras adin muras ti negosyo da insan. Taado ti suki da. Agpaisunsa matay kunada. Anagswertyan da ti panagsikog ni Charo. Winsang agpaiso, tatang. Idinaginaw ni Charo. Isumat ti panakasapol ni Johnny iti pwistaw. Iti asidag ti bagsakan iti natnatang. Naparpartak pa jenat natang amalako ngamdag ito'y lakok iti butik. Pagyamanan talangan. Tatoy lakom kat saan amadadaal adagos. Tinatang nalaka amadadaal no saan amalako adagos. Angam napartak mat amalako tinatnatang. Takasapulan unay ti tao. Ngam dagiti lako iti butik. No kasapulan laeng sa umay ti tao ngaggatang. Nasaysaya at matlaeng no dumuras ti kasinsin mo. Tadandanidan maaddaan iti anak. Ay, pakaragsakak no kasta, tatang. Katsapay la kuma, taagtultuloy adumur asti panagbiag da Johnny. At itugmat day talistam. Ado ka di tinagurder, sweetheart. Ay, nanagado. Impakyak ti order da, tao may dalaan. Ipanda ka no iti agduduma a pwesto, Tulungan ka nga agimpake, tapno mabiit. Ay na, ang mga maapektaran ti sikog mo, No agkubuka ket maipit ta sikog mo, Nalabas ka mo't. Sa anak mo't nga agimot itinadagsun. Ay na, maipit nga raw ta tiyan mo, Kabaalak da ito, Superman ti asawa ka. Uray may sa ti Juni ano kastoy. Juni! Saan ka di a Daisy? Masapon nga awaten tanti pasamak. Ha? Siyak tinagsikog. San ka di, sweetie? Ay, si Kati ina. Siyak ti ama. Dayana, lakwan nakmanan iti soft drinks tamhawawak. Ay, naggapo ka man nun, ilay. Ay, madamag ko man. Dakkel ka no ti tiyan ni Charo. Wain, dandani aganak. Kuna ti daduma, adayjay asikog na tinagswertyan dang agasawa. Nagswertyan. Apay aswerte da ako nam. Ay, katnubak nang dan. Naswerte ti pwesto da itinatangan. Kita manla ti biyag ti tawa niya. Bimak nang ni bakla a Johnny. Idinto ta kakaasi idi dito ya makabkabil. Babaan iti panagsalukag da. Dimuras da. Kat nagrugi da ita, idinaginaw ni Charo. Awan ti pagdanagak, no aganak ka, tadamat mako ng ornong tan. Agyamanak iti apo. Tauray ibagbagada amay sa kaabakla. Maaramid mo ti pagrebengam iti pamilyam. Ti panakiasawa, napakuyugan iti pagrebengan. Jaket nga agrigat tayo, kanti agbalin nga anak ta. Ado ti ina ti mo alalaki.
Lalaki da, ngam di da mo nga aramidan ti pagrebangan da iti pamilyada. Anyat kayat mo asawan? At da lalaki nga imbes apara iti pamilyada ti sapul da, pagbabae da, wenno pagbisyo da. Ay na, tsak aramidan da ita sweetheart. Tipod no ang malalaki, kat aramidan na ti pagrebangan na iti pamilya na. Ngam na di na maaramid ti pagrebangan na, iso ti maawagan iti inutil. Kat pagyamanak unay, gaputa responsable ka nga asawa, Johnny. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Pagrebangan, iti pamilya. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. El Oro con Sangre! Pinapalabas na disgrasya ni Benito Akatalik ni Esteban Gabriel, iti pinataray na itos to tigabalyona, a pinanaganan na iti Brutos. Inarayat na iti mannalon a nakakita iti napasamak. Imbes anasyan ni Esteban, idinadamag na tinapasamak. Binabalaw na kitdi ni Benito. Iti may sabong daway, linailo ni Esteban nilulita nga asawa na. Ay ayaton unay nilulita ni Esteban, ngem saan anaragsak iti sidong daytoy, gaputa kayarigan na ti Marames, muikutan ti asawa na. Iti papan ni Esteban iti poblasyon ti San Gabriel, kinablaawan ni Idita atendera ti arak. Ngem nasair laing ti babae, iti saan anasayat a panagsarita ni Esteban. Ket itagagayem, denggan iti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Ang patay naman naman! Diyos ama ng asi! Kaasyan na kami! Aglingin na kiti-store mo, Idita. Senyor Alfonso! Di ka na maliwawa. Hoy! Ang supli kayo! Sakti Samuel na kayo na Indio! Ni Senyor Esteban? Kinabutan dagiti tulisan? Iso di agpupukaw. Juan Senyor Alfonso. Pejay, rimuarin iti taberna. Rumarak nga rudan, dito ipagtagilakwam. Ang supli na kayo na Bandido! Nasigla ta talaga iti pinaltukan ni amigo Esteban. Saan lakas kanyak? Awan ambok iti pinaltukan. Ha? Kitkitaan na ka, Senyor Alfonso. Si, Edita. Asitgak ni amigo Esteban. Kaya wag tilaing mo iti pinaltugan, amigo. Ubiyag pa idinsuro na iti papa, no kasano ti panagigamit ti paltog. Kang Ronan, no kasano ti omno, na panakilaban. Kasta? Imala ka nga ron, iti day di papam, amigo. Talaga na iso ti timawida ka, amigo. Sigon kadagiti ka amam mo, wenno gagayam day di papa, kat idayaw da, ti kinasiglat day di papa. Isuro nakmat ngerod, amigo. Kayat mo na isuro ka no kasano, ti panagbalin na nasiglat, kinatured, amigo. Kaya't kula unay. Iso nga isuro na. Oh, apay Benito. Senyor, diyo ka di pa'y nadamag?
Anya da ito, Benito. Agraira ka naman ang dagiti bandido nga agtaktakaw ka dagiti dadakkel a pwesto ijay merkado. Ha! Saan dalaengen nagkamali na agaramid iti kabulastugan dito San Gabriel? Siyak ti makasawda. Senyor, Delikado nagpaiso dagijay. Iso asukurem dagiti sigod na pasurot ko, Benito. Mitingek edad ito'y villa. kaano senyor, ken anya nga oras? Isurat ko langen. Juan, agarami dagiti surat ta iso ti daron mo kadakwada. Entiende? Wen, senyor. Anya ti kinunam Benito? At damanin natakawan iti sentro? Wen, Pedrita. Iso ang madanagan ita ni Senyor Esteban. Ay, talaga ang madanagan Kasanon mo diti Hacienda Gabriel mati mapanunot da asarkan. Tilaunay ka marin. Ay, adama ko, Pedrita. Nang runa kat sakti para bantay kadagiti kamarin. May sagmakaklakit day no adda makastrak dito ya bandido. Apay ngamin adi mangalan ni Senyor iti gwardya. Mapanunot na kumadayta. Ibagam uray kat pagimbagan mo't lang ti Hacienda Gabriel dayta. Ammo, Pedrita. Uray pagimbagan ti Hacienda. No imbaga na asaan na akayat, awan ti maramidak. No puraw kunana, talaga apuraw. Di mon mabaliwan tinalpasnan nga insawang. Dayta mat ti madi nga ugali ni Senyor. Kinapudno na ado ti madi nga ugali na. May sursurot at paikit din awan ti maramidak. Tay sumot ti mang bibiyag kadata. Ay, Isuasi ka, Pedrita. Saan ka kundi kontra no adar aramidak asan amay parbag? Ala, makamo kan Benito. Awan gayam. Agamak ni Senyorita Lolita apumanaw manin ije Villa. Tapno mapan iti ayan ni mamang na. Iso asya kun ti mapan ijay. Anya nga minti bagana iti inana. Diyak amao. Napatag kanumat. Iso ang mapanaklat Bareng maranaakon ni Mrs. Domingo nga ina ni Senyorita Lolita. Ibagak ka no ang mapan ije Villa Gabriel. Wen uray kat awan mat unayin ti adong nga Abraham dito'y balay ta. Di mapankalat ta. Dito'y akon, Mang Antonio. Dahito iti bayad ko. Sige, Mang Antonio. Agan-anad kayo, Sapay kumatamadanon kon ni Mrs. Domingo di Tabalayda. Napintas mo't balay at di makulan ni Senyorita Lolita. Kalaingan na lang ti kadakkel a balay. Medyo daanan. Nalagda ti kagawaan na. At damat ka ba ulanda iti biyak nga amok? Talaga lang amin anapakumbaba ni Senyorita Lolita. Nakakandado da iti ruangan ti bakod da. Apo! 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 Naimbag nga aldalyo, Apo! Ay, agyamanak. Ni Mrs. Domingo titinmanaw iti tawa. Si Kamat Gaya, Pedrita. Wan, Senyora Agusta. Umayak man. Ala, urayan nak dita. Daw may kulukat na tarwagan. Ay, agyamanak. Nadanon ko matlaang tigakara. Anya ti gagarang Pedrita. Amo ka napatag.
Tadi ka lakit di umay dito, no saan nasisita dayta. Inbaunak ni Senyorita Lolita nga anak yo, senyora. Oh, di nakawagan iti kasta. Di nakawagan iti senyora ta saan ka dunya. Rumbang laakas ta ti awag ko kada kayo at amo mi jay anak yo. Saan, Pedrita? Diyak kayat ti kasta. Tangay inauna ak nga dayo ng sika, awagan naklatan iti manang. Ah? Wala, nana. Saan? Basta di nakawagan iti senyora. Diyak kayat ti kasta nga awag mo kanyak, Pedrita. O kat apay ka no? Anya ti pakasapulan di anak ko kanyak. Napatig ka no ti ibagana. Sayang, tadida kay nadanon, idi imay kami. Kasta? Imay kayo kan ni Lolita ditoy? Kaano? Idi na minsan nga aldaw. Ngam awan tao diti balayo. Napanak aya, idi na minsan nga aldaw. Wen. Awanak ditoy kaputa sinarong karak ti amigak. At dangamin sa gubanit na. Isumot lagayam adida kayo nadanon, saan nakagbaybayag, Agawid akton, no maibos ko dahito na imas a merienda. Ala, Pedrita, at dalatak ang kadaytan. Maawatak mat. Akat ni, ibagam tulatan ka ni Lolita ang mapanak ije Villa. Diyak la maibagano ka ano. Wan manang. Ay na, maikawak ang mga wag kada kayo iti kastoy. Baknang kayo ka. Ay, sus, Pedrita, saan kami abaknang? Kan oray mampay no baknang kami. Adda iti tao dayta. Da kayo timmalaan ni Senyorita Lolita. Kaya't namot adyak awagan iti Senyorita. Nga mipilpilit ko, Adyak kaya't nga adda masao ni Senyor Esteban. Husto kay ti dayta, Pedrita. Ngam no siyak, awagan naklatan iti manang Augusta. Benito, kaya't ka na makasarita na imbag. Napatag. Anya dayta, senyor. Magapanawag iti mabit. Nisisita ti papanak iti Espanya. Agawid kayo iti lugar dagiti nagkauna kakabagyan nyo, senyor? Agbakasyon laeng ni siya. Nisisita ti gagarag iti Espanya. Adda kano nasarakan ti madras tami as surat day di papakan ni siya. Anya kano nga iti ibagbaga ti surat day di papayo, senyor? Saan da na mo? Siyempre, saan da na mabalin na lugatan ta saan na para kadakwada? Unmatkit di senyor. Bilinak ni si Benito. Oh my God. Ijay biblioteka ti pagsaritaan ta. Jakayat na abda sa bali na makangeg kadagiti bilin ko ka. Idulin mo na ito na revolver. Amo maten na usaran da ita, kain suro kamot ideng Benito. Senyor. Apay nakaslan nervyoso ka ita. Kasano? Itapay nga agdinamag ti panagraira dagiti bandido ti ipapanaw yaw. Nakasaganan dagiti gwardya na sigod na pasuot ko, Benito. Ama mo matanida. Wan matkit di senyor. Saan agmut na agbayag iti Espanya? Nisisita na una iti papan ko ijay. Agan-anad kayo iti panagbiyahe o, senyor, Masapo lang makasubli kayo adagos dito yung Hacienda Gabriel. Talaga na saan agbayag iti Espanya. Kinapudno na. Sa anak na pumanaw no di nasisita launay. Ngam sana bale. Agtalag ni siya iti kabaylan, Benito. Ken iti kabaylan dagiti armado na gwardya. Iso dati kaduam namang protektar iti Hacienda Gabriel. Agyaman na! Nagtumpa
Mahal kayo, iti bilin ko nga agumong tayo ita, dito sinto ti purok tayo mananaon. Ang mumia na patun ti bagayo, kas panglakayan mi ngagtaltalon dito yung Hacienda Gabriel, Makalob. Agyaman at loob, kasta. Kas pagamuyo mait. Nalpasan ti panaganay. Naisagana tayo, dagiti irate may tulod iti kamaren. Ti amo tayo ni Don Esteban Gabriel. Dirigat na. Awan mo ti mabati para ka dun, May. May bayan mo't aminan ka ni Senyor Esteban tinaapit, May. Dayta nga ti gapuna nga agmimiting tayo ita kakabsat ko ida. Sang kamay sa tayaw amapan igay Villa Gabriel. Agpakaasi tayaw. Kasayan na pailaan ti alain na nga abang titalon ita apa nag-aapay. Bayad na ito! Uray dyan ako mismo kalawaan iti taltalunan dito yung Hacienda Gabriel. Dandani awan mo't mabati na kanin may. Aging kat sumarunaw apa nag-aapay. Kasanunod naman. Daklo na iti 70-30% sistema ti panagbingay. Talaga Sinasahod da ita. Uray 50% la kumaa. Dayta, dawat tayo, kakabsat. Iso sang kamay sa tayo, amapanigay Villa Gabriel, inton bigat. Talaga adakkel ti panagtalek ni Senyor Esteban kanyak. Agasem, intalek na kanyak to'y may sa pistola na. Usarek, kabayatan ti kawan na dito'y Hacienda Gabriel. Kasla na paklanak mata na kabalyero, no isalikad ko na ito'y. Sakon to isuot tay guma sapatos ko. Kan agbado ak itikas itibado ni Senyor Gabriel. Wen, nakaurnong ako nitinsagsagot kanyak ni Senyor adinan kayat abado na. Tagijay ti pagpilyak iti isuot ko, no inak agpasar ijay away. Wanawanak dagiti mannalon. Nay, mabisinan dagiti kabalyo. Inak pa'y puruwakan ida iti kanenda. Ken digusak pa'y gayam ni istaryon. Pagsakayan manen ni Senyor amapan ijay sentro. Umaya kon, gagayon ko kabalyo. Ikan kayon iti kanan nyo. Mariknak, ikinapanak kelita ni Benito. Gapu iti taleg na ipapay ko kiniso. Dagla mabasa ti panonot na. Sang kay roar na di revolver na intaleg ko kenkwana. Sa isam na isam. Maragsakan matilo. Sabagay, awan dua-dua kini Benito. Nasubok konti kinapudno ni iso na agserbi kanya. Mapanakitayam na. At dapay bilin ko. At dayta, nagpulatan ni Stalyon, Senyor. Kaskada kayo. Di naglamyongan Benito. Awangan no naibusan tayo shampoo na. Ay, adupay, Senyor. Apag isunto inton sumangpet kayo nga gapoy di Espanya. Masigurado nga adunto manen ti isang petyo arigalaw. Karunaan ka dagito'y ipatpatigyo at taraken dito'y Hacienda. Talaga,
Kang ruran kinistalyon. Ngamne, saan laeng nga nistalyon ta si kaswem iti osto binito. Asi kaswem amin dagito na kabalyo. Nasirbi darito asyenda. Uwan, senyor. Masikaso amin dagita bayat ikawan yaw. Muchas gracias, Benito. Pacheck na napudno ka na talaga nagsirbi dito asyenda, Gabriel. Ay, awan ka asping ti kinapudnok a tao yo, senyor. Ket gapoy tinayta. Karaman ti esposan ni siyak na bantayam. Ha? Ni senyorita Lolita, senyor? Si. Apay. Ada ka di pa'y sabali na esposan ni siya? Kwa. Uni ka esposa mi ni Lolita, Benito. Iso na bantayan mo't ni Sika. Nada sabali na lalaki na kasarita ni Iso, amwam no asino. Katibagam to kanya kinton sumangpitak. Uwan, senyor. Argado. Awan to ti di mo maamuan ang napasamak dito'y Hacienda Gabriel intong sumangpit kayo. Bueno, isaganam ni Stalyon. Mapantay de away. Ibilin kon ti panangitulog dagiti kasamak na manalon iti abang dagiti taltalunen da. Uwan, senyor. Isagana mo ni Stalyon. Isuot ko na tay butas ko. Inton umay alawas ti panagbiyahe ni Senyor Esteban. Isuan nawaya pa'y laeng ti gundaway na amang paisimpa kadagiti irik nga abang dagiti manalon kadagiti taltalunen da. Mapnumanen dagiti kamareng. Vamos, Benito! Sa kayang merten ni Brutos, kat sumaruno kayo na dagos. Oh. Senyor! Ano ti agturong ditoy? Nagaduna tao tagturong ditoy. Asino da, Benito? Mailasin ko jay at daiti una. Nila kay kalob, senyor. Grupo dagiti manalon dagiti agturong ditoy. Sa magayam na masapol na papantadanunan ni Dan, Benito. Isula na mismo di May. Hanggang dakasamot ti gagara da, senyor. Nakaibarikas damat amin iti burang. Aniya. Tanyat kaya danay baga. Ha! Sige, Benito. Sabaten ni si kadagi talaborso. Di mo pastrekan ni daiti ruangan nalando. Anya ti mapasamak, iti daytapan na kisango ti grupo dagiti agtaltalon, kini Esteban Gabriel. Gagayem, di uliway na dinggen, tituloy to'y kabarbaro ano bela tayo anapauluan. El Oro, con sangre! Novela ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Jun Ributazo. Technical Supervision, John Ligligan. Isagsagot kada kayo, ti MPDC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. El Uro, con sangre! Kapitan Enteng! Ada ko mapagtinulungan ta trabaho, Chip. Kas kumaitian niya trabaho. Ay, dahil tati panunutin ta. Ada ko maipatalon da kadata. Tapno da mabingay ta no panaggagapas. Di agdamag ta. No adamayat amang ipatalon iti talon na. Agkadwa ta amang talon. Uy na, adamot kuliglig ko.
Mayat tinapanunot mo, Ose. Ay, ata magayam ti kaan. Ay, bagtay mayak. Ala, mga lakan itipinggan mo. Ta sumango kameten, kwarog. Ay, naimas ti si daan. Kukod nga dabalatong kan bulong ti marunggay. Wow, nagimasan antay. Ay, agtugawak met na mga nakaon. Ang mga no ibusan ni Uncle Timasida. Sapay na panugak na pan nakitang dan anagraay. Di mo iguyot ti malukong Ha? Kamangga o iti si daam. Nabanugak mo't anagraap. Ha? Ay, kunak no awanan iti kasirula. Nakman nga rod mangala. Madanagan ni Anggal ang maagawan iti Masida. Da kayo kit di nga agulitag. Uray sango ti lambisaan. Awan agpaatew. Ni kwarog Umay lang makipangan. Kaya ado pa ti alain na si daam. Ay, talpas ka matinanangan. Makibiyangan manandag iti tutpik ka. Isugayam ang maibaws. Oy, saan ko ngayon nalala dagiti toothpick yun niya? No nakita ka nangala ka. Di yun nakita nga insublay. Kalpasan nga inusar ka. Kahit masawad. Insublime. Ay, apay, maday? Kukuha mo na ita tutpik. Diyak kayatan nga agusar iti tutpik. Awan ka di mat insublay, Mangkal? Manaw. Saan nakagisubsubli? Once in a while only. Nadamag mo ka din nga ipatalon ka nun ni Kapitan ti Daduma at talon na. Nakadamagam nga ipatalon na titalon na. Day tamad ti pagsasaritaan dagiti babae nga agkikinuto di tasirok ti Akasya. Ibagaksakin ni pare inting tasyak ti mangtalan. Kabailan ta nga taatalunan. Ay kit ipatangdan ta ti Daduma. Nangina ita ti irek tuyan. Ibagam to nga rod kin ni Kapitan no agkita kayaw. Way, ibagak taw. Apaman nga agkita kamay kin ni pare intay. Kaya't namat siguro nga ipatalon kan ka. Takumpare mo. Nadamag ko nga ipatalon ka nun ni Kapitan, tinalawa at talon da, Chip. Nakadamagam, mate. Awan mo timbagbaga na kanya. Di na siguro yung bagakan ka, Tadi na mo, kaya tatiagsog po ngagtalon. Ay, intang rod iti balay tanggal. Damagan taman kan kuha na. Inta na, tama nga no, da makauna. Uray at da makauna. Basta ibagata adata timang talon. Awan maaramidan tinakauna. Nung nga rinogyandan nga naradaw. Kaya dapay nga tangay pasublat. Ay, agawam nga rod tamapantan. Ang mga numaunaan datang agpaisaw. Day, endet gagarayaw. Tanot usip. Nadamag mi nga ipatalon nyo kono ti talon nyo itiigid ti kalsada kap. Apay no ipatalon ka. Planok nga ipatalon. Ta saan nga minahin akas editipigsak nga agtalon. Ay, kap. Nagtulagan mi kani Chip Kwaraw nga agsugpon kami nga agtalon. Ano? Itaman pa ana panunot yuday ta. Uwan ka. Da kami matayin ti pangipatalunan yawn. Kadwa mo ni Chip. Kwaraw. Pudno ka day. Kaya't mo agtalon. Wanang kail. Tapno at damot ti pagbingayan mi Intun madanon ti panagapay. Kumayat nakaumay kamay. Adagagaram, Nadamag ka nga ipatalon mo kano ginalawa at talon mo igit ti kalsada, Kapitan. Wen. Inawat ko nakadakwarog kan usip. Ay sayang. Nibadong kula ko man tinangyawatam, Kapitan. Jakmat ang mga interesado amang talon. Kadamdamag na mo nga maing kadagiti babakit nga agkikinutok. Marigatan na kami ng ngagtalon. Iso nga ipatalon kon. Urayak lang ang tibingay ka, maray. Ay, sayang. Imayak la kumaadagos ang idimbaga ni Badong ka. Wala. Nalabit, adakay ko mati ng yawatak ijitalon. Awan lat sa bali nga ipatalon mo, Kapitan. Awadon. Siya kung timang talon, iti basbasit anabata.
Impatalon nyo matgayam ti talon nyo kadakwarog, Maray. Wen, Maray. Ay, saan nga minin akabaulan ni Inteng? Sana balay, tadamot mabingay, May. Iwan matkit di Maray. Ngam amom ka di akayat gayam ni Kabadong, nga iso ko matimang talon. Dayta nga ron timbagan ni Pari Badong. Hanggang saan mo't amabalin nga ibabawi, May, kadakwarog. Nagagat kit di ani Kabadong nga agtalon. Sigurado adi na baybay anti talunan na. Wen matkit di, Maray. Hanggang adya nga ron ngay. At damot nakauna. Sige, ikan man iti sabon, Mare, tainak man aglaba. Wan, mabiit laang, tainak mangala. Naimbaglakit din, tanagmayat ni Kapitan nga ipatalon na titalon na, Chip. Winiraw ko, Sip. Sapay kayat datatabado nga isuda timang talon. No dita na panadagos, inunaan na ta ni tatabadong. Naita ti pagsayatan tinapartak ti garaw na. No nagpatay-patay ta, awan ko man ti talunin ta. Agarado tang rode na, tapno agraeptan. Una, tapno mabiit amaraepan. Manangdan ta iti kadwatang agraep. Uy na, saya atin ta. Tapno adu ti maapit ta. Ken adu met ti mabingay ni Kapitan. Una, kan kumplitun ta ti abuno kan isprita. Tapno adu ti maapay. Nagpintas ti dawa di tinalon da kusip ken kwarog atalon ni Kapitan. Uwin nga rod. No siya kumatinang talon. Ado kuma ti pagbingayan may ni Kapitan. Anya ngay nga raw, saan asi ka tinagasat amang talon? Ay, masaya nga nak. Ta saan asyak tinang talon. Mayat dayjay, ta asidag iti irigasyon. Nanya ngay nga raw, at damit nga rod nakaunaan ang talon. Ay, masaya nga naka talaga, tuya. Sana balay, ta saan tamot nga grigrigat. Sa bagay mo't kidiya. Uy, napintas ti dawa ti pagay ta, Chip, ah. Adulaki di ti maapit ta. Iso amayat di napanunot mo nga talon ta. Uy, ngem, aday singasing kukang ka. Aw, anya day ta usap? Uray, ta saan nga amo ni Kapitan akastoy kapintas ti pagay ta. Ay, mangilasin tanga-tanga, iti ilako ta. Ha? Agilamang ta ti kayat mo asawan. Wala, igatang ta iti arak ken pulutan ti paglakwan ta. Di aghappy-happy ta pa iji ilay. Ay, kasano ngay numamuan ni Angkal? Kasano amaamuan na, no awang mangibaga. Malaksid ano ibagam? Ay, saan ko nga ibagbaga, tapno di na maamuan. Di nga rod ko na kaon. Di na maamuan no awan mangidanaon. Awan mo't makamaw no mangilasin ta. Nagpagapas kayo matgayam kwarog. Ado siguro tinaapit yaw, taday tama ti ibagbaga ti tattaaw. Ha? Sino tinang ibaga nga ada? Dagiti karo ba ti talon at tinalon yaw. Nagpintas ka no ti dawa, ti ginapas yaw. Nataer nga min tinagtalaon, iso ang napintas mati apay, kagawad. Imbagkat mo man ti bukod mo ato gaw kwarog. Ibagbagak lang matipod now. Maragsakan lakit din ni Kapitan, no maitadyo ti bingay na. Ay, lakit di Ipabunag mintaw nga ipaniti balay na ti bingay da. Ay nagasat kayaw na nagtalaw. Maray, inted ka din da kwarog, jay bingay yung iray. Ha? Apay, naggapas dan, Maray. Apay adida may imbaga, tapno napan kamay. Ha? Di yu amaw ang naggapas dan? Di damat imay imbaga, tapno napan kami kuma. Ay na, san akasta ti aramid ni Badawng, no agpagapas ken agpairay. Siyempre, ibaga na iti akin talon. Tapno ammo damot Rumbang kumaakasta Ang apay ngay anak gapas dan ken nagpairik da adi da imbagbaga. Dayta siguro timbaga ni Kapitan Kadakwada, Maray. Awan mo ti imbagbaga kanyak ni Inteng. Ay damagak tuman. Imbaga ka di dakwarog, ti panaggapas ken panagirik da.
Apay nagpagapas dan? Ay damdamagan nga rod ni Marituyang no naibunag ka nun tibingay ta. So amas-mas daawak mo. Ay, naglukon. Imposible. Apay adida imbaga kanya. Dahita nga rod tinagsid daawak. Apay adida man la imbagakan ka. My goodness. Ay mapanak ita ije talon. Tay nakitain no pudno analpasan ti panagirik da. Umayak mo't. Maditi naramid da. Di daman la imbaga sakbay anak pagapas kan nagirik da. Ay, pastor ba nang dungo? Darasan tati agmat sa amapan ije kataltalunan. Rautan ta. Na, anya arumaot. Ay, si Kamot intay. Ha? Ay, nagapas mo't nagpasun ti pagay. Garami lang tiyada dito. Nairik pa yan. Ayan nga rod akwarog. Ay, napananan na gidyado ha. Makitam ka di tinakasako itilingat tinaibunton agarame. Ay, kalabit ada dya tinairik na. Ay, asid ganta. Sige, takitaon taman. Ay, nagitidwa alanggong taadada dito'y rabaw ti irik ang nakaturong. When nga agpaiso. Adda nagawangan ti arak dito Ay, bumangon ka dwa! Shh! Hey! Bangon! Nay, eda kayo mat dito'y talon, may kiniusay pangkail. Ay, Nay, da kayo mga agpaisukap. Umayo ka di ibunag tibi ngayaw. Talon na! Kanya nga ibunag tibi ngay. Ayan amin tirek. Mano asako, tinaapit. Ay, manoy tayong tinapay ito, Sep. Mano ka din? Di tamit nagtulagan ay. Numano asako ti ibagata. Hanya! Pagtulagan nyo pa dito. Ay, bilangan nyo na langgong. Ay, uwan gayam. Manon din na bilang ta. Saan kong naipatalon kada kayo ti talon ko? Nagbasit ti naapit yaw. Kat no'y may kukinita idi na panalawas kat napintas ti dawa na. Ning, apay nga kal. Da kami ati mang talon. Huwag agpaisukap. Sayang no saan ada kami ti mang talon. Sapay nagpintas ti apit na. Napintas ko na yaw. Ngimbasit ti intadyo abingay kaw talino ko dak. Ay salpag kayo. Basta dya kung ipatalon kada kayaw. Yawat kung tulagan ka ni paribadong titalaw. Ay na, kwarog kan Osep. Anya nga ita, naawanan kayo lakit nga rudan iti talunan. Sinauriyumat ngamin ni Kapitan. Ala sigay, dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.